zagat arekka háliya dibo, 31 tarík Ogostor modde dibo, abar 1 tarík Septembor 2024 or modde 200 packet dibo Rohingya communityr torfóttu. Ziyan añárar Malahar ziba tonzim asé, iba Bái re, bái, toré salute maillam. Ar bái tui. Bangladecor hókumotoré 1323 cúkuriya. Añárar Rohingya community ókkol, ede aziya añárar Rohingya refugee camp ot bout Rohingya student ókkol, Rohingya murubbi ókkol, Bái, beci kúci lager, hás gorí só, añárar bái Saiful Arkani, macállah. Añárar bái enne di zane, añára hodún Mog dóri diya, hodún mane ki, yián de asé añáralla golti. Óto añárar bái enne zai ki cúndor gorí ekkuare mal. Allah dile aró beci cúndor cúndor siz ókkol dekím, onora sobor goriba. Ar Saiful Arkani hoó dibo, onora sinno no dóra. Bái enne yad raká foribo. Zeéñtte niki 2016-17 or modde manúic fara, hára haindá haindá zai guzori dile, guzori dile, duniyar agagora, international agagora gori felaile, ei Saiful Arkani. Saiful Arkani accíl to, añára bekkún óiye honó uggwá mane ki, ekkattha gorí diyé de faitam buli, aijja hoile cúndor óito. Utte duizon, utte tinzon, utte sairzon. Incállah, añárar bútore, koumor bútore beci kabile tufan asé. Beci kabile tufan asé. Onora itarare sahas do, mouka do, age zai fare fen. Onora zodi manúic uggwá utti sailé motto iba gail dile, ar aite no sabo honikka. Ar bái, añárattú age loi za foredde. Yián buzá foribo. Kini loi bade zere Bangladecor 11 township or modde zere borsator faní aiyóre Bangladeshi 58 lak Bangladeshi bái luksan ói giyé, ítara aiyóre zaiyóre Rohingya community torfóttu tara zeddúr loi aiccé, eddúr loi tara kini loiyóre, ítara Bangladecor national bái bana kula tara saiyóre, Rohingya community ókkole Rohingyar genji finiyóre, Rohingyar nam, banner loiyóre, tara zaiyóre distribute goribo buli añára Rohingya community ókkole zanai. Ar zodi añára Rohingya community ókkole añára hoódde, añára 2017 modde Bangladecor nationality bái bana ókkole, tara nize no háiyóre añára hábaiye, tara nize no finiyóre añára finaiye, international community honke modot no gore, tákile modot añára modot goijje. Eén tákar modde tara hoódde sáth diyé, añárattu beci kúci ókkol lage. Ar ek din dekí, din dekí, era hudud asé, ekin óilde, Bangladeshi citizen ókkol, tara yó, tara nationality ókkol, tara packaging gori raikké dekí. Ekin óilde Bangladeshi nationality zara asé, tara nizor community, tara packaging gori, ere manúic ókkol aiyé kintu kine, bade tara ere debe. Zene ere beci, ere fruits ókkol, onora dekó, zene ere fruits ókkol, packaging tara kintu kini loi diya, kintu kini loi bade, ekin, zene diya fore, ere diya. To, yar modde añára así, yar modde añára Rohingya community ókkol asé, ei ze añára Rohingya journalist hísabe, añára Rohingya koume, añára dekí hísabe añára así, yar modde añára Rohingya youth ókkol, aijja beggúne unity óiyore Bangladecor public, Bangladecor zin nationality ókkol asé, itarar foti kiyé. Ziyanore Bangladecor beci cúkuriya ada gorer, Bangladece aijja ei lekka mouka diye Rohingya community re yián lagile. Añára boli to na, nuntu asuk step by step. Añárar foti asé, añárar uggwá student bái. Sorry, añár nam no zani to. Báizain, onora ei packaging ki onora armyr háñr torfóttu packaging goron de ar ki? Onora ziba packaging goron, iba horiyar torfóttu packaging goron de? Iba óilde ki, ere bout keu, ekzon student asé, ekzon teacher asé, ek ekzon ek ek profession ot asé. Ji. To sahaijjo zagattu jehetu ekkán sahaijjo lage. Ji. To ze jar zagattu zeén gori fare, oiভাবে gore. Ze zeén bála oi jinis ani gore. Accha, okay. Ere Rohingya community torfóttu niyar age hono ela aiyóre hono ki ela, Bangladeshor nationality re phone ókkol diye de asé ne? Goto haliya forur bútore. Yián official zara asé, zara ibar ekdom uporor urdhoton zara kormokorta asé, tarar hañse document táibo, ze ki adou aiccé kina. Añí hoi no faitum, haron añí ere sob somoi no ai. Accha, okay. Aijja ze añára Rohingya community ókkol dekír, aijja ze onora Bangladeshor nationality foti Rohingya ókkol tara sáth dibolla buli aiccé, yián mone ki acá goron? Rohingya community ze tarar foti aijja sáth de. Ono question gán hoito ono boito sambadik hísabe, tobe añí ziyán dekír, añára beggún manúic, ekzon somaj sot boiye añára manúic hísabe prottekta zagat goijjí. Ere community ba eiভাবে añí no dekír. Manúic ekzon somaj sot boiye, ekzon dhoro rasta bar óite furi giye, ehón añí to no saim de manúic Hindu, Musolman, ei dhoronor kessú no. Manúic uggwá furi giye, help lage, añára help goijjí. To añí oi jinis gán engori dekí. Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotore 1327 cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé de híyanolla buli ore. Ar Rohingya reporter Saiful Arkani, añára aijja Chittagongor Hoór Manahari ziba, Al Manahari ziba Bangladesh Front Dicco ziba tonzim asé, ítarar ofisor modde ze Rohingya community torfóttu, ze Rohingya community ókkol aiccé ere, aijja zigín ere packet ókkol dibor, ítara Rohingya community ye 30 tarík August 2024 or modde Bangladecor 11 town or modde zetará gór duar faní bóri dhufi giyói, e Rohingya community ye Bangladeshi bái boin ókkol hínor fúañti sáth tákibolla buli hínor ze, hínor fúañti ítara 2017 or modde ze Rohingya koum ókkolore tará nize no háire, nize no háire Rohingyar bát dibolla rasta lami mehénnot goijjé, zetarare ze Rohingya community re tará firibolla buli hoór diye, ze Rohingya community re tará decor modde sahara diye, aijja tará toklif ot time or modde Rohingya community ye tarár fúañti sáth tákibolla aijja Bangladecor Chittagong or age giyé de háli ítara, entún aiyé de háli 31 tarík August 2024 or entún 300 packet, índike entún 300 packet foijjonto, ek packet or bútore 2000 tiya Bangladeshi tiya, Bangladeshi tiya osor, zeta 300 packet aiyé de háli dibo, 31 tarík August or dibo, abar 1 tarík September